popitiriza ulendo wa misonkhano yoyimayima yokopa anthu kuti adzavotere omwe akuyimirira chipani cholamula cha Malawi Congress MCP pa chisankho cha pa 16 September 2025. President wa chipanichi yemwenso ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera lero lachitatu pa 20 August 2025 ayendera ndi kuyankhula ndi anthu m'madera akuzambwe ndi kumpoto kwa boma la Lilongwe. Choncho ine Raymond Katayika ndi kulandireni kuchokera kuno ku chigwirizano mu mzinda wa Lilongwe komwe ulendo umenewu uyambire. Ena ponena monyadira amangoti ku chigwiri, ndipo ndi dzina lomwe limatchuka kuti ku chigwiri kuno ku chigwirizano. Ndipo tu malo amenewa ali pa mtunda wokwana makilomita 11 kuchoka mu mzinda wa Lilongwe, pa msewu umene umadutsa ku Likuni kumalowera mpaka ku Malingunde. Ndipo tu Likuni ndi chigwirizano ndipo yandikana kwambiri fuka chimene chimasiyanitsa malo awiri amenewa ndi mtsinje wa Likuni umene uli pafupi pomwepa. Ndipo tu pano pasonkhana 19 wa anthu pamene tonse tikudikira kuti mtsogoleri wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi cha Malawi Congress Dr. Lazarus Chakwera afike pa malo pano. Ndipo tu anthu ayamba kusonkhana pano mmawa omwe chamma 7 koloko patafika kale anthu ochuluka kwambiri. Ndipo pano pamene nthawi ina iliyonse mtsogoleri wa dziko lino azifika pa malo pano ndiye lupa achita kuthinana komanso pali oyimba angapo amene akuyimba kusangalatsa wanthu podikirira kuti mtsogoleri wa dziko lino afike pa malo ano. Ndipo tu lero ku Lilongwe kuno kwa chabwino ndithu, dzuwa likuwala, kamphepo kayaziyazi pang'ono koma kamakwana chamma 11-12 koloko mu 2 koloko ndikuti kukhale kukutentha kwambiri chifukwa kuoneka kuti pakali pano kutentha ndithu kukuyambika pang'ono ngati kukumazizira mwina ndi chakummawa pang'ono ngakhalenso mwina chakumadzulo pang'ono, koma masanawa kukumakhala kukutentha ndithu. Ndipo tu zomwe zichitike mtsogoleri wa dziko lino akafika pano pa chigwirizano ndizoti pakhale pemphero lotsegulira zonse, ndipo kenako pakhale zoyankhula ku khwimbi la wanthu lomwe lafika pano. Woyamba kuyankhula akhala amfumu a dera lino omwe ndi senior chief Maliri, ndipo kenako Richard Chimwendo Banda omwe ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress komanso ndi nduna ya za maboma ang'ono, umodzi ndi chikhalidwe ayankhule pano. Ndipo iwowonso ndi amene apemphe mtsogoleri wa dziko lino kuti ayankhule ku khwimbi la wanthu limene lasonkhana pano. Tikambenso kuti dera lino kumene tili ndi dera la Lilongwe Likuni, kaya kuti Lilongwe Likuni Constituency. Dera loti analigawa poyamba kumbuyoko amalitchula kuti Lilongwe Southwest Constituency, koma pakali pano atalidula tsopano ndi Lilongwe Likuni. Ndipo Shadow MP kapena kuti amene akuyimira dera lino chipani cha Malawi Congress ndi Mai Jean Sendeza, ndi dera lawo ndithu limeneli. Ndiye pano ndi chiyembekezo chokha kudikirira kuti mtsogoleri wa dziko lino afike pa malo pano. Ulendo umenewu wokopa anthu dera limeneli la kuzambwe komanso kumpoto kwa boma limeneli la Lilongwe uyambike chifukwa pali malo angapo amene mtsogoleri wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress komanso amene akuyimira chipani chimenechi pa chisankho cha pa 16 September
ayendere fuwa akachoka pano pa chigwirizano mtsogoleri wa dziko lino akafika ku phiri la Njuzi Trading Center. Kuchoka ku phiri la Njuzi akuyembekezekanso kukafika pa Ming'ongo Trading Center. Kuchoka pa Ming'ongo Trading Center akafika pa Sante Trading Center pamene pandi pa msewu wopita ku Kasiya. Ndipo kuchoka pa Sante Trading Center akafikanso pa Kasiya Trading Center. Kuchoka pa Kasiya Trading Center akuyembekezekanso kukafika ku Malembo Trading Center. Kuchoka ku Malembo Trading Center akuyembekezeka kukafika ku Sanama Trading Center. Ndipo kuchoka ku Sanama Trading Center mtsogoleri wa dziko lino akuyembekezeka kukamalizira ulendo umenewu pa Bang'ombe Trading Center. Ndipo malo onsewa ali m'boma la Lilongwe. Mwina ena nkumadabwa kuti ife Santhe timadziwa kuti ndi ku Kasungu. Hayi ndithu ku Lilongwe kunonso Santhe alipo ku Santhe Trading Center pa msewu umene umachoka msewu waukulu wopita ku Mchinji pansundwe apo umene wopita ku Kasiya. Nde mkatikatimo ndi pamene pali malo amenewo a Santhe Trading Center kenako makafika ku Kasiya. Ndiyetu ndi mmene ulendo umenewu wa mtsogoleri wa dziko lino ukhalire lero lino. Ndipo mmene ndikuyankhulamu ndikuti ndikuona galimoto zimene zimakhala patsogolo pa mdipiti wa galimoto pamene pamakhala galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino zikufika ndithu pang'ono kuno ku chigwirizano kumene ulendo wa mtsogoleri wa dziko linoyu uyambire lero lino. Ndipo akuluakulu osiyanasiyana a chipani cha Malawi Congress alipo mpano ndithu kuti alandire mtsogoleri wa dziko lino komanso kuti akhale nawo pa ulendo umenewu. Ndaonapo ngati wapampando wa chipani cha MCP mchigawo chapakati a Patrick Chilondola alipo mpano, komanso nduna zingapo zaboma zilipo mpano, komanso akuluakulu osiyanasiyana akulikulu la chipanichi alipo mpano kuti alandire mtsogoleri wa dziko lino komanso kuti akhale nawo pa ulendo umenewu kuperekeza mtsogoleri wa dziko lino pamene akuona anthu komanso kucheza nawo kwafotokozera mfundo zachitukuko zimene zili mu manifesto ya chipani cha Malawi Congress kuyambira chaka chino cha 2025 mpaka 2030. De pakali pano ndikuona ndithu mdipiti wa galimoto pamene pali galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino tsopano wawoloka mulato wa pamtsinje wa Likuni, ndipo tsopano kuyenda pang'ono kufika pano pakatikati pa chigwirizano Trading Center pa mtima pa chigwirizano. Malo otchuka kwambiri kuno ku Lilongwe, pali ochita business osiyanasiyana pano, businessinso zosiyanasiyana, malo ogona, malo odyera, malo achisangalalo, ngakhalenso msika ulipo mpano. Pali msika waukulu ndithu umene anthu ambiri amadalira kuno ku Lilongwe, komanso nkhani za ulimi. Anthu ozungulira dera la kuno amalimbikira kwambiri ulimi, amalima mbewu zosiyanasiyana. Msika wake kumene amadzagulitsa ndi kuno ku chigwirizano. Nje ndi malo otchuka kwambiri kuno ku Lilongwe. Ntchito za malonda zosiyanasiyana zimachitika kuno ku chigwirizano. Njetu ndikuona galimoto yomwe wakwera mtsogoleri wa dziko lino tsopano kufika pamalo pamene akonza kuti iyime, anthu kukweza manja mmwamba chisangalalo kuti ayi a president
takulandirani kuno ku chigwirizano ndipo nthawi ina iliyonse galimoto imeneyi ikayima mtsogoleri wa dziko lino atsike galimoto imeneyi, ndipo ndikuonadi kuti galimoto iyi yayima tsopano, ndipo mtsogoleri wa dziko lino atsika kuti akwere galimoto ya mpandadenga imenenso ili patsogolo pomwepa kuti zonse ziyambike, ayankhule kwa anthu amene asonkhana pano. Nkhani yake kuwalimbikitsa kuti osadzachita masewera pa 16 September mwezi wa mawa omwewu 2025 pa chisankho chimenechi. Wofunika ndithu kusankha mwanzeru, osaphonya iyayi, kusankha mwanzeru, ndipo kusankha kwa nzeru ndi kuti chitukuko chipitirire mdziko muno chimene chayambika kale. Je, nkhani yayikulu ndi imeneyo, ndipo anthu pano onse akuoneka achimwemwe ndithu, ena akuvina nyimbo zimene mukumva pansipo, komanso wena magule osiyanasiyana, anthu onse chisangalalo kukweza manja mmwamba pamene mtsogoleri wa dziko lino wafika kuno ku chigwirizano kuzayamba ulendo umenewu woyendera dera la Kuzambwe komanso kumpoto kwa boma limeneli la Lilongwe. Ndipo kwina konse kumene mtsogoleri wa dziko lino apite, kudziwa kuti kumeneko maso ali kunjira kudikirira kuti kodi mtsogoleri wa dziko lino afika nthawi yanji kumeneko. Koma izi zingosonyeza kuti mtsogoleri wa dziko lino ali ndi chikoka, ndipo anthu ali ndi chidwi kuti ntchito za chitukuko zimene waziyamba azipitirize. Ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko lino tsopano kuyenda pang'ono limodzi ndi akuluakulu angapo, kukweza manja mmwamba ndithu mtsogoleri wa dziko lino kwa anthu amene afika pano pa chigwirizano. Kwina akumwetulira chisangalalo chokhachokha tsopano kukwera galimoto ya mpandadenga, ngakhalenso mayi wa fuko la Malawi Madamu Monica Chakwera nawonso ali nawo pa ulendo umenewu, nawonso kukweza manja mmwamba pa atakweranso nawo pa galimoto imeneyi ya mpandadenga. Ndiyetu zonse tsopano zikhale zikuyambika, ndipo ndikusiyeni m'manja mwa Richard Chimwendo Banda omwe ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress amene akuyendetsa zochitika pamalo pano. Dr. Chakwera da Silva watu ndani, watu ndi ndani. Ulemu wa State President adziko lino la Malawi, Your Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Mulandire ulemu wanu bwana. Ulemu a First Lady mayi wa fuko okondedwa mayi Monica Chakwera. Takulandirani pano pa chigwiri. Bwana President, tisanayambe china chilichonse ndi apemphe Reverend Dennis Piri kuti atsekule ndi pemphero. Iwowa akuchoka ku mpingo wa Nkoma Synod. Reverend Dennis Piri, titsekulireni ndi pemphero. Tipemphere. Atate Mulungu wathu, Tate wa Mbuye wathu Yesu Kristu, amenenso muli Tate wa chilengedwe chonse kumwamba ndi dziko lapansi. Tikuyamikani chifukwa cha tsiku labwino, tsiku la lero, pamene mtsogoleri wathu His Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera alipo mpano, pamene ali nkuyamba ulendo wawo oyendera anthu anu. Chifukwa chake Mulungu wathu tili kupemphera kuti muyenda nawo monsemo monga mudamuzira Yoswa kuti pamene waponda phazi lako wapatsidwa. Tili nkupemphera ulendo wabwino pamene ali nkucheza ndi anthu awo.
Ambuye mulungu wathu tili nkuyamika kuti mudapereka mtsogoleri ku dziko la Malawi amene ndi mphatso ya mtengo wapatali pamene ali nkutsogolera ife tonse. Inde mu zaka zisanu zimene zatha anakumana ndi masautso ochuluka monga matenda a COVID komanso kolera komanso ngakhale njala ndi zina zimene zinayenda pakati pathu, koma mwamutsogolera monsemo. Chifukwa chake tikupemphera kuti muyenda nawonso pamene ali nkutsogolera ife uyambira pa 16 September. Chifukwa chake mulungu wathu tatsogolerani ndi kuwadalitsa. Zikomo kuti munatipatsa mtsogoleri amene akhoza kugwira mtima ngakhale atatukwanidwa, popeza amakhala ali nkudziwa kuti inu ndi amene mumtsogolera. Chifukwa chake mulungu wathu zikomo kuti ali ndi mtima oti satha kubwezera choyipa kubwezeranso ndi choyipa ayi. Chifukwa chake Ambuye atsogolereni pamene ali nkucheza ndi anthu awo pompano. Inu mukule ife tichepe. Chifukwa cha Yesu Kristo Ambuye wathu tapemphera ndi kuyamika. Amen. Zikomo kwambiri abusa chifukwa cha pemphero lanu. Bwana President, pamalo ano tili nayenso wamkulu wa chipani chigawo chino chapakati Bambo Patrick Zeblon Chilondola. Koma ndisana wapempe iwowa kuti akupatseni moni, ndi mundilole ndi wapempe tiye maliri kuti akulandireni motisungira nthawi. Tiye maliri. Tipeke ulemu wa bwana wanga State President a dziko lino pamodzi na maya wanu. Bwana mwene zidziluma chifukwa cha chimwemwe chachuluka. Sinima mpekeze mkuzaponda wathu kuno kumayiro maponda wani kwimbiri unazoti ulawondirani wambiri. Komanso anthuwa adwala mtu aliponde wetu orazi wathu tebu yankoni mkaonepo kuti mayiro magona apa mkaonepo chifukwa mwaponda kuno hauna kuchigwirizana kuti aunika mkaonepo mudziwo. Bwana ine nyambo kuthokoza pa zomwe mwakhala mukutichitira mama kaineyo in person mdatuma kuja ku Europe ukaphunzira za chilengedwe ndipo ndaphunzira. Tidabwera kuno ndalonjeza kunyumba kwanu kuti maphunziro mwandipatsawa kuli nkhalango achivuwa forest kumene idalekedwa kalekale. Ntakhala pansi ndapita kwa district commissioner bwana Balani wafotokozera iwolengaso district forest officer nkukhala pansi kuvomekezana tasena agreement nkhalango ikhema nje mwathu. Moti panopa tipemphani inuyo kuti chaka chino limapeza mitengo tipangelo nchikumeneko. Bwana ni zinthu zofisiso mwambiri kuti madzi alilongota bodi ayokera kudzanyama koma nkhalango idata. Ndeti natera kuti natengana mati angapo ine masupankhunda atsabango anjewa akhongoni ndeti samayire nkhalangozi tipanga bwanji mukapita kusendwe mkaona sendwe papani nkhalango mpijira kapanga mitengo mukapita kwa masupankhongo kwa atsabango naonso nkhalango district aisamalira kwa masupankhunda kumbira phira njuzi mkaone mbaya kwa nkhalangozo sangatsa kwambiri mubira kuchivuwa forest nako zoti tamba kumene within some months simukakhulupirire mitengo yaphuka sipine muziphukira yaphuka. Sasa kuti maphunziro aja simulonge ndalama agwira ntchito. Nithokoze mbali ya chitukuko bwana saname dziko lino dalekedwa dalengana mbava moyidule ntelo mutauni alilongo yasinthiratu ndalenga moyo wanga wa bibi ina uyesira to kuchipara natenga upita pa crossroads nako mwabira kulizo alifuso dziwo ina nzira dziko lakuti ina ngumalayo kuno ora kumalayo kuno unaenda kuno Malawi mwana wanu chakwera wasintha izi ukafika ku Sento uweza bibi
mwalibe bibi ati bibi chifukwa sanga ndiye mani amigile kuli chituwa mupangachi ni mankhwalanso wanthu wena tepitirizani pempho msewu uno hayi tiganizireni msewu mavuto kwambiri koma tiganizire zitukuko zikuyenda mwana wanu mudambotsa undu unojenda ucha uyesetsa simbo mzimayi muli mthu wamuna payekha kuima bridge wakonza ni CDF kuli ngolizira zambiri ngale kufulo ndenthaipita mwina mbucho chimodzimodzi koma ni mthu wamuna simzimayi te amene wadutsa kale patikiti imene oyamba ndinu udutsa kayiwiri amene adutsanso abwana kuno kuni Constituency angapo pali bwaira Constituency nkudzabwera ino kamphuno Constituency mkampira mpasisa pipa kutsika bridge lapo uonde ona buchina sendeza onsewa oli pano onsewa dabangana kuti ayi awudutsa ifaute ngachitikiti ya Congress party watu kuno tisanachileka zopusazi ayi timati zopusa fanira Afrika masiku amenewo koma mulibe amene winako tikira pachipani china watu kuno ni MCB moti wendo uno wana amene kuka chama kamphuno kuno kuli disiliva kumbaye kubwaira kuli France pakabambe ali kumene uku kuli china sendeza ndiye patsogolopa kozoze majenge dalonso watu wa maliliso kuli chingonga onsewa bwana simpwephwayi ni wanthu bwana nidandaule pang'ono njala anthu amene akuwawa mavoti wanuwa akugona njala silonso alima ndithu ndipo anife apasa ngongole muno bwino koma ukathira kumunda nyengo ila sintha nthawi chimanga chikumasula chimanga uma ndesadakolole chimanga muyesetse titumizira kuno koma ifana chukana sichukwanira bwana nofatowozenso mwapadedera bwana district commissioner pamodzi ni CEO walingota board anthu amene bwana walingo kuno msichotsera agwira ntchito usana ndi usiku yoti pangacha chitukuko ziyemanezi chiti ziyende sizija nchifukwa yakula amenewo ntafotokozera nthandizira mosavutikira usamafola sizija moti timakhalanso pansi kuti mwina tipange tibwera wimbo wanso kugota pageto jadzanya maforest ilivese isoni fa kumemeka madzi alilongwe kuti zima wathu kuno mwina tifimkwatipatsa umwini mati efe tingebwera ngapo kuti mina kuja tisamalireko milango aja ikule chifukwa amene timabisa anthu ochimakala ndife tomwenso ndedekhala kuti mwiniso mwini uja tizazo nkhango omwe ono kalirapo simulante ndamakachi simakapala nkhango simulante bwanji pano mukati mwije mwene makasamutusansapo ndero zitiyendera kuti angolekera tiboma nichite ayika boma ndife atero kamuzi pacha boma ndife tomwe boma sangakonze munthu mmodzi tisalekerane tonsefe ndife boma tikukonze bwana nuzemwe maulendo wautali nsapita nkuyankhula ine padzana ndabwe wimba wanu ndawuzidwa kuti dera likakula chilo siyenda bwino ndempofunika dula kamaderawo ndemadera ndadula kuma patso ungowadziya mzee wopititsika kuti kuli maziro ndapatsa maziro ameneko kumadziro ndapatsa mkwenembera mabwana lembe makata kawiri konse no inaction taken ndeli pempe masopano apangena approve anthu amenewo pepani please chonde pangena approve ta akaveka bwanawo kuti mwina zinthu ziyende chituko chiyende ponseponse ndima amenewa liziwa mbiri endani bwino ziwo mawu amenewa gogo malini manja mwawo kwacha bwana president mujanena kuti kuno kuli wana angapo ayiwowa koma dera lino mwaponda ndila da Silva komanso makansala awiri amene ndayima nawo kuno
Koma ndisanapemphe iwowa kuti ayankhule. Bwana ndimafuna kunena tikayang'ana mkauniuni anthu amene adatsogola kuvoterani 2019 komanso 2020 chigwirino idadya namba 1 kuvotera inu a president. Anthu awo amakukondani kwambiri ndipo amapitiriza kukondani. Ndiwakumbutse anthu awa kuti tikamakamba za masankho tukamba mtsogoleri wa masomphenya. A president iwa ali masomphenya. Ngati akwanitsa kuchita misewu mtauni monse, second term akwanitsanso kuchita misewu yonse yachani kodi ya m'midzi. Bwana ambiri ali awawapo na alimi. Olada kautinga business ali ndi abale awo amachita ulimi. Nkoyamba vuto ndijanena kuti vula inadula. Nkoyamba okhala ndi president omagula mbewu pa mtengo wabwino. Oti foja kumgula pa mtengo wabwino, soya kumgula pa mtengo wabwino. Anzatu a TPP amagula soya 100 kwacha, mtedza 100 kwacha. Amawazuza anthu awo. Modi tipemphere kumwamba kuti vula ikapitirira miyoyo ya anthu yamba oyenda bwino. Koma anthu awa apsinjika ali njala chifukwa cha chilala chimene chinagwera kuno. Koma kukamba za chipani, ripoti limene tingapereke ife kuno bwana, ngati kuli malo olimba pa chipani, number 1 kuchigwiri. Ena acha kumabwera kuno kuzazungulira kumanamiza wanthu adasinda economy. Ali governor wa Reserve Bank ninene pano momveka bwino. Akabambe ni chule amalandira 29 million kwacha pa mwezi. Zaka 6 zapitazo. Nthawi imeneyo CDF idaliso 29 million kwacha. Ndekuti malipiro a constituency imodzi amapita kwa munthu mmodzi mwezi ni mwezi. Zimene zilali kudzikonda. Komanso ali pa mphikapo sadaganizira alimi kuti akagule mbewu pa mtengo wabwino. Ali pa mphikapo sadaganizire wanthu kuti akhale ni misewu yabwino. Ndakamati adzapereka 100 billion komanso adzidzaenda wapasi popita ku office. Mafunso amenewo anthu awa sangapusitse. Yafika nthawi olo kansala bwana amakwera njinga ya moto popita ku console. MP amakwera gali moto popita ku parliament. Nanga president angamainde wapasi. Pofuna ukopa wanthu tisawanamize. Tiwauze zoona. Tinene zoona kuti Mulungu mwini wache ulendo unadampatsa chakwera. Timulole chakwera atani kodi apitirize. Ena wacha boma lawo ndilijali mapacha obino. Muulamuliro wawo over 189 adatisiya. Boma lawo ndilijali mapanga misewu yosalimba ku 23 uko kwa senti uko. Amadu yamba nsewu kuno wakafika ku msewu watani kodi waonongeka. Misewu yoseija mumanga sondinuyo. Lilongwe yose mwamzungulitsa ni misewu yolimba yosachitira kampeni. Ndeti kama auza anthu awa kuti tilimbe mtima tisagawe voti. Tipange chimvano cha mafu. Munthu uyu apitirire pa utsogoleri. Tikuti chitukuko chitani kodi chipitirire. Awa amabodza tiwasiye ni mabodza wawo. Bwana ndimpemphe Da Silva mwana amene wagwira mbendera ya Kongresi amene awimira chipani cha MCP kuti akupatseni moni mawaona. Sikomo kwambiri Da Silva. Kwacha. Kwacha. Achakwera. Achakwera. Nagati Silva. Nagati Silva. Ife tonse pano tikatani. Ife tonse pano tikatani. Your Excellency, Dr. Lazarus Makafhe Chakwera, the State President of the Republic of Malawi. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, the First Lady of the Republic of Malawi. All ministers here present, all MPs here present, the Regional Chair, Honorable Patrick Zebron Chilondola. Ndibafuna ndiyambe nchizungu kuti a president adziwe anthu awo kamphuno simudasankhe mphwempha. Modi mmene ndionekera ndikakhumudwitsa president wa anthu awo kamphuno tumadziwo saka. Mama pano a president ine ndayima pano kuyimira gulu lonseli limene mukuliona apali.
anthu onsewa abwera kuno bwana chifukwa choti amakukondani. Ndipo lero ndimafuna mukamachoka pano mudziwe kuti ine ndanyamatanga makhansala awiriwa tipanga chilichonse chotheka kuno sitigona mpaka na mavoti onse 32,000 akakhale anu. Ineya president kwanga kwakukulu ndikuthokoza chifukwa cha ziruko zimene mukupanga kuno. Osati ukamphuno kokhako koma dziko lonse. Ifeyo kudera kuno tinali ndi vuto la maskulu, maprimary athu adamangidwa kalekale nthawi ya akamuzo. Ambiriwa adagwayigwa koma president mwatimangirapo mabloko. Ifeyo kwathu ndikuyamika koma ndimafuna ndipemphe bwana. Kunoko chiwerengero chathu nchambiri, ana athu ndambiri, mabloko amenewa sakukwanira. Nde bwana ife timafuna tipemphe kuti mutatonjezerako soti mabloko tiwiri ife anthu akaphuno tidzakhala othokoza kwambiri. Mmene akambira kala agogo amaliri, tauni inde yasinthadi kunena zoona kumakhangati tuyendo South Africa. Bwana timafuna tipemphe nsewu wathu usuli bwino. Chitukuko chomwe mwayamba ukocho muchipitirize mpaka na chikafikeso kumalingundeko. Chinaso bwana ndimafuna anthu onsewa ali pano adziwe chifukwa mwina zimenezi anthu asauzidwa. Mmenenu mmayamba kuyimira kunoko ngati a president athu CDF inalili pa 40 miliyoni. Koma inu mutaona kuti chiwerengero nchambiri ndalama imene isingapange kanthu munayikweza kufika pa 220 miliyoni. Leloli ndimafuna anthu akukamphuno kuno adziwe kuti pa 16 pa chifukwa anthu akativotera ifetu mwatichepetsera ntchito chifukwa CDF mwayikwezaso yafika pa 500 miliyoni. Azanga president okoma apose apa. Chinaso bwana ifeyo kukamphuno kuno tilibe chipatala cha boma. Ineyo ndinamva ndithu timphekesera kuti inu yomwe manga dzipatala 100 ma health post m'Malawi mosemo. Ndipo ine ngati mwana wanu nathamanga kuyesayesa kuti ifeyo kuno mutipatseko health post imodzi. Fa chipatala chomwe timadalira ndichali kuni chili apocho koma ncholipiritsa anthu anu asangakwanitse opitako. Nditayankhula ndi PS aku health ananena kuti tikapemphe mafumu kuti amange atipatse malo kuti chipatala chikamangidwe. Ndipo mafumu awankhwangwawo malo amenewo anatipatsa. Nde ife timafuna tipemphe bwana kuti chipatala chimenechi chonde mutithandizire kuti kunoko chifike kuti anthu anu asiye kuvutika. Bwana ndimafuna so ndiyamikire chitukuko chimene munatipangiro timangira manyumba a polisi patsidya paja. Koma pa upanga chitukuko chimenechi bwana ndimafuna ndipempheso kuti aziphunzitsi musayiwale muamangireko soti manyumba kuti adzikhala pafupi ndi maskuluwa. Chomaliza bwana zinazo zanjalazo anakamba kale koma popeza chimanga chakhala chikubwera ndili ndi chikhulupiriro kuti inu ndinu munthu akumva ndipo zimene zimwamva chimangacho mutithandiza. Ndimafuna ndimalize kunena kuti mazigogo athu onsewa mwaona apawa timagwira nawo ntchito bwino kunoko ndipo sitinganame sitadandaula china chilichonse ayi. Koma timafuna tipemphe m'malo mwa magogowa ambiri akwezedwa ali pa nswahara koma ena sakulandirabe. Komanso kudera kuno tili ndi mabloko leader otinso agwira ntchito yotamandika kwambiri. Timafuna tipemphe kuti mabloko leader waso taganizireni kuti mwezi ukamatha adzilandirako kanga chepe. Ndi mawu amenewa bwana mudziwe kuti mukamakhala ifeyo kukamphuno ananu tichilimika ndipo tigwira ntchito sitigona ayi. Pa 16 pa muchoke ndi mtima woti nchipambano chokha. Tsono ameneyi ndikumtaya mwana ameneyi. Musataye bomwe tamweta. Pamene mukuvotera chakwera pa number 1 ndipo chizindo cha chakwera mtambala wachani wakuda. Mukathana ndi voti ya chakwera mukubwera pa Dausiva. Kenako kwa mnyamata uyu. Tawa siamoni, tawa tabwera mbuyo. Dzina lichandani? Dzina lichandani? Kajamaliro. Akajamaliro wodi yake ndija? Likuni wadi. Konkuno kulikuni ward. Ndiye kuti uyu pamene mwavotera chakwera mwavotera Dausiva kenako mupita kwa Kajamaliro kulikuni ward. Achimwene Jeremiah Nyakwawa kakule wodi. Ndiye kuti Jeremiah Kajamaliro Dausiva ndamene atitenga chitukuko kwa chakwera kuti deno lipite pachani kodi patsogolo.
ngati mwachoka kuntunda uko kuli Precious Kabambe mwana wathu kumeneko. ngati mwachoka pawo iya apa pa unit 6 mapita uku kuli Jini Mona wauza Sendeza. Osa ponya patambala wachani kodi wakuda. Zinazo zikuchedwetsani. Koma voti adzatsegula nthawi ya 6 o'clock mamawa. Adzatseka nthawi ya 4 o'clock masana. Ndiye mwina dzuwa lidzakhala lidakalipo inu nkumapusisika. Udata chovotera koma udalembetsa dzina lako lili kuti komweko. Osapezeka mmodzi wa ife otsala kuti munthu uyu Chakwera apitirire kuyendetsa dziko la chani kodi la Malawi. Pamodzi ndi mnyamata uja Engineer Vidumbiko Mumba. Achinyamata nonse apa muli naye 1 Engineer Vidumbiko Mumba okuyimirirani pa tikiti imeneyi ya Chakwera. A President ndikupempheni kumauno kuti mutipatse moni pano pa Chigwiri. Zikomo kwambiri Your Excellency. Kwacha Chigwiri. Ndikuthokozeni agogo amalili ndi mafumu onse mwandandauku mwatilandira kuno, koma ndikuthokozeni kwambiri chifukwa pano tupamakhala ngati pakachere pano poti maconstituency angapo kumana. Koma lero tathokoza chifukwa vameka adatithandiza maconstituency adakulakula, ndiye kuno tagawaga motere. Tere inu akuluakulu a chipani cha Malawi Congress ndikuthokozeninso, komanso ku region kuno angakhale ku district komanso constituency imene ino ya Nyunyu Kampuno Da Silva ndi anzawo. Tere mkuakaikiranso ngati awo. Ndikuthokozeni kwambiri abusa apiri aposo zikomo chifukwa chakukhala nafe nkutipembedzera, kutipempherera, kutifunira zabwino. Tudziwa kuti ali pa nkhaninkhani amene akufunira zabwino. Masankho amenewa azichitika mu mtendere. Pena ndi pena akayamba za chipongwe osabwezera ayi. Kungovaleka ife timakonda mtendere. Tufuna kampeni ya mtendere, tufunanso kuvota kwa mtendere, tufunanso ngakhale zotsatira za mtendere kuvomerezeka mwa mtendere. Tonse tikhale anthu osunga bata ndi mtendere. Tagwirizana bana? Ndikuyamikeni kuno chifukwa tsiku la lero anyamata tayambiratu pano bana. Greet and meet. Kwanti chongu. Iwo watetsa nkhani bana. Koma agogo mwakalankhula zinthu za nkhani chachikulu kunoku tikudziwa aliyense awona msewu chifukwa nkhani imeneyi yakhala pakamwa zaka za nkhani. Ndipo tinafika stage ija yakuti tsopano apereke mabidio akuti makontractor ayambe ntchito yokoza msewu umenewu monga mwa mapangano amene adalipo. Ndiye angakhale zinthu zina zimayima chifukwa zimayima pa zifukwa. Timalondola zimenezo ndipo tipitirira kulondola mpaka na zinthu zonse zikhale m'malo mwake chifukwa zonse zokhudzana ndi msewu umenewu zidatheka kale. Musataye mtima. Tere china chimene ndayimira pano nchimenechi. Kuti mumakhoza kukhala ndi mapulani koma pamakhalanso zina zimene zimabwera mwadzidzidzi osadziwa chifukwa ife ndife anthu. Timadziwa nkukoza mapulani monga anthu. Koma amene amadziwa zonse nchauta. Ndiye ife timapereka ulemu nkudziwa kuti ngakhale maganizidwe athu anali operewera pa zinthu zina koma chauta amatithandizira. Tere zaka 5 zapitazi chifukwa cha voti ija inu mdanipatsa 2020 ndimene tiyathandizira kuti lero Lilongwe ngati capital izoneka mosiyana ndimene imaonekera kale.
voti imene ija ndimene athandizira kuti tichite zina ndi zina. Mabuloko vana kavachuluka ndiye mabuloko asukulu ngakhale wikepo awiri sakukwanira, mpofunika kuonjezera kuti anthu apeze thandizo la mankhwala kuchipatala, mpofunika so tiwonjezere chifukwa pulaniyo tunja kuti tikhale ndi 900 health posts. Panopa tamanga kale wopyola 100 dziko lonse la Malawi, kuti munthu aziyenda mtunda wochepa kupeza thandizo ngati afuna apeze thandizo chifukwa cha mavuto akuti. Izizi tikuchita mwadaladala chifukwa chilichonse chimayenda monga mwa ndondomeko. Tere kunja anena ija ngakhale chimanga chakhala chili kubwera koma osakwanira chifukwa choti anthu tachuluka. Angakhale tikanena za mtukula pa khomo, anthu ambiri wosalandira ngakhale wena adalandirapo. Zonsezi kunali kunena kuti tisachitufika pokhalira tukakasi chifukwa mavuto anachuluka. Anthu kuno ndi anthu olimbikira ntchito mtundu wonse, ndipo mmene timapanga kale zija za land reforms ni nthawi yakamuzu kumatina kuti apa pa unit 6 kuja kwasendeza kuja kumene kuja adali ma unit ambirimbiri uku mmachokera ine idali unit 40. Idali njira yotina kuti ulimi wonse ukhale wamphamvu ndipo umachitikadi mwamphamvu, koma zinalowa pansi tisanamizane. Tayamba kudzutsa ulimi masiku ano kuti ngakhale alimi asamalandidwa katundu koma azipatsidwa ndalama zoyenerera ntchito yawo. Zimenezi zimene tayamba tere sinagulepo mbewu zabwino pa mitengo yabwino kusiyana ndi imene tayambiramo, koma tudziwa kuti nyengo zasintha. Agogo koma ni ozitsata suta ya ndalama kumachita invest mwa mafumu ngati awa akuti lero wayamba kuyang'anira zachilengedwe nkumaonetsetsa kuti zinthu zonse zikhale m'malo mwake, nkumaphunzitsanso mafumu anzawo chifukwa nthawi zina kumangokhala kuti hayi mafumu sadziwa chilichonse. Naona kuti kaya nkumpoto kaya ndikumwera kaya mpano pakati. Anthu amene amadalira kuti alere anzawo asunge mudzi ndi anthu amene anthuwo aona kuti awawa atisunga. Ndiye ife timapereka ulemu kwa mafumu osati azikhala mphanthi kapena mkhwapa mwa munthu wina aliyense makamaka wandale ayi, koma akhale womasuka kugwira ntchito yawo pamene akutumikiranso anthu awo. Tivomereze kuti dzuwa linatipweteka, ng'amba, chiwawu nchifake wena akuti tilibe chilichonse. Kukakhala kuti kulibe kanthu kumudziko ngakhale pa town pa center ngati pano pamakhalanso kuti malonda sangayende bwino ayi, chifukwa zinthu ziru nzogwirizana nzopatsirana. Nkhani imeneyo tikuyidziwa, nchifake ife tayika mapulani apaderadera kuti tionetsetse tsate njira zakuti chakudya chikhale pafupi ndi aliyense, zintchito zipezeke kwa achinyamata wonse, azimayi angakhale wena amene amasowa funding yakuti achiteka business kawo zitheke zimenezo, komanso kuti tionetsetse kuti tiulenga chuma chathu chifukwa wena angofuna kuti inu muzikhalabe pansi pamene mulilipo, iwo wazingokhala ndalama wokha. Koma ife tifuna tilenge chuma chathu kuti anthu ngakhale akumidzi, anthu ngakhale ati mabizinesi ching'ono achichoka yapo kufika pena achoke pena akafike so pena, monga muja timayimbira kuchalichi kale kuti wanichotsa yapo ufika yapa. Inu mwamva ndithu wena monga nzachilendo mezi. Ndiye kuti tikamatero tiziona kuti tiusuntha koma osati umphawi mpaka nawo machita kuzonda ngakhale wena amati umphawi sazonda. Iyayi kumalawi kuno tamvetsa chisoni, koma nchifukwa cha mapolisi amene timatsatira kumbuyo konseku maboma onsewa kumangofuna kuti zinthu zikhale momwemo bola wena zuwa yendera. Ine nufuna kuti tilenge zikhwaya zathu. Ife tufuna kuti kwathu kuno ngakhale mbadwo wina umene udzafika kutsogoloko poma kwana zaka 18, anthu amenewa nkhani zimene zitikazikhazikitsa ndiye kuti tawasungira ndalama investment yakuti ali ndalama za nano pamene wakwana zaka 18. Ndiye kuti tiuthana ndi umphawi step by step. Kwathu kuno wena amafunsa kuti azitheka bwanji zimenezo konse kundulowa uku lero
nkumene kwapezeka miyala kaya ndi graphite kaya ndi rutile kaya ndi chani zinthu zokuti pa dziko lapansi uchuluka kwake wazipeza kuno kwathu kokha ndipo ni zinthu zimene zithandizire kuti tikhale ni chuma cha dziko choyendetsera chitukuko mwamsangamsanga. Koma izi zakuti chitani mwamsanga zakuti madzi aukhondo ndi zina zoterezi tizilondola mwamsangamsanga. Nimalankhula mothamanga koma nudziwa kuti inuyo mudziwa kuti ineyo ndimakukondani chifukwa inunso ndaona kuti mumanikonda mtundu wonse. Nangatileka naso yapo tere kuno nkuti aya basi Lazaro mumsira ndani ndiye wosalola kuti wena aononge chitukuko chimene tayambachi kuti tsopano chifalikire kulikonse m'midzi yonse wena azibwezeretsanso kumbuyo chifukwa za zofuna zawo zimenezo yayi taonetsa kale kuti zutheka ndipo tifuna zipitirire patsogolo ndi mphamvu tikayamba teremu yachiwiri chifukwa cha voti yanu ya September 16 mwezi wamawa usikalekale wani ndino angati amene mwakonzeka kuti munipatsa voti yanu ntaona uko taonani tsono nanga ukuku taonani mukavota kodi wani wosakayika atu wani timu yake ndiyo ili apo pamwambapo pali chakwera ndi virumbiko Mumba. Ambuye akudalitseni nonse zikomo kwa basi abale wanga zikomo. Tamva pamenepa mtsogoleri wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress MCP Dr. Lazarus Chakwera akuyankhula ku khwimbi la wanthu lomwe lasonkhana pano pa chigwirizano kuno ku Lilongwe ndipo kuno ndi kumene kwayambira ulendo wa tsiku la lero wopita m'madera osiyanasiyana makamaka lero lino akuyenda dera limeneli la Kuzambwe komanso kumpoto kwa boma la Lilongwe kuyankhula ndi wanthu kucheza nawo kuwafotokozera mfundo za chitukuko zimene chipani cha Malawi Congress chakonza kuti ligwire mdziko muno kuyambira chaka chino cha 2025 mpaka chaka cha 2030 ndipo mtsogoleri wa dziko lino akuchititsa misonkhano imeneyi yoyimayima kuti akope anthu kuti adzamuvotere iye ngati mtsogoleri wa dziko lino komanso aphungu aku nyumba ya malamulo a chipani cha Malawi Congress ngakhalenso makansala a chipani cha Malawi Congress. Nje ulendo umenewu ukhale ukupitirira ndithu pamene tsopano mtsogoleri wa dziko lino akutsanzikana ndi akuluakulu osiyanasiyana amene anali pa malo ano ndipo tsopano akhale akunyamuka kuti ulendo umenewu upitirire. Tsopano galimoto yomwe wakwera mtsogoleri wa dziko lino yanyamuka. Ifenso titero kuti pakali pano tisire pamenepa kulutsa kwathu kuchokera pano koma tikumanenso malo wena zikomo kwambiri.
MBC, inspiring the nation. Onerani programu ya koti lathu pano pa MBC TV. Kusainirana kwa mgwirizano umene pakati pa ife a court ndi Malawi Broadcasting Corporation kutithandiza kwambiri kuti tifikire anthu. MBC ntchito yathu ndi timati kusangalatsa, kudziwitsa anthu ndi kuphunzitsa. Ndio